Antaranya, the pertama sekali adalah kita ni sebagai MC, kita ni mesti kenali terlebih dahulu sifat event itu. Right? Sebagai seorang juruacara, insyaAllah kita pertandingan akan dilantik oleh jabatan-jabatan untuk menjadi juruacara majlis. Pasti kita akan mengenali terlebih dahulu sifat event itu. Maksudnya apa? Kenapa dilihat daripada sifat event itu? Sebab ia sangat penting untuk menentukan nada kita ni. Nada kita ni untuk kita ni tetapkan dalam acara tersebut. Okey? Antaranya, kalau sekiranya dalam majlis yang kita ni kendalikan itu adalah majlis mungkin pingat PKL, pingat kerja lama dan sebagainya. Jadi wajarlah kalau kita digunakan dengan nada yang agak bunyinya macam profesional. So, umpamanya ketibaan yang rahmah Datuk Sri Setia. So, tak kita digunakan nada. Dari sana kita dapat mengenal daripada event dapat kita bawa ke nada. What if kalau sekiranya acara yang kita ni bagi itu adalah acara sukan. Acara sukan, orang beriu dan sebagainya. Tapi kita ni membuat yang penyampaian macam tu. Sekarang dibuka Gina Thomas Gimana oleh Syarizma. Tentu kita mesti kenal yang sifat event itu. Which is satu sekali yang bentuk kenegaraan tadi yang kami kenal sebagai kenegaraan, dan satu lagi sebagai kalau sekiranya majlis satu berbentuk macam sukan tadi sebagai contoh. Jadi wajarlah aliran dan harga juara pemenang bagi sukan Liga 2024 jatuh kepada Rizma. Okey, itulah yang pertama sekali. Tentu untuk kita ni perlu kuasai sebagai juru acara. Baik. Nombor satu tadi, tentu adalah kenali sifat acara atau event. Malah misalnya ini sudah lama. Okay. Sebab dari sini kita akan menentukan macam mana nada kita ini. Right? And then kedua, sebagai seorang juru acara, ya walaupun kita sudah kena sediakan skrip, but doesn't mean that kita ni cuma melatih skrip itu semasa trial ataupun semasa rehearsal satu ataupun final dress rehearsal. Jadi sebagai juru acara, kita ni mesti sentiasa latih tubi skrip. Right? Latih tubi ini kalau istilah perguruan apa ni? Practice make perfect. Practice make perfect, correct? Macam-macam tajwa dalam skrip. Practice make perfect. Setiap hari, walau apabila sudah Rizman sebagai contoh, ia sudah dilantik sebagai juru acara bagi sambutan Hari Belia Kebangsaan. Ia akan berlatih pada perayaan itu saja. In fact, dia sudah berlatih lebih awal lagi. Apabila saya yang menerima skrip itu, walaupun skrip itu dalam bentuk draft. So, jadi dia perlu membuat latihan skrip agar apa? Satu, daripada latih itu dia akan melahirkan confidence-nya semasa menyampaikan, dan juga dari sana dia akan melatih lidah kita itu supaya dia terpelipit. Macam tadi sifat, sudah semua tahu. Okay, so betul. Dan sebagai juru acara adalah penting bagi kita ni untuk mendapatkan sebarang skrip terlebih dahulu. Tanyakan terlebih dahulu. Adakah mesti kita melatih kami ini dari sebagai juru acara, adakah mesti kita menyediakan skrip ataupun kami membuat skrip itu sendiri? Itu tanya, untuk mendapatkan kepastian. Dan juga kita ni praktikkan skrip itu, kita ni praktis dengan eye contact. Eye
kita ini berada di atas pentas. Kalau orang namanya macam Zaid Hardy, orang namanya macam Rizman, no problem. Jangan boleh saja on the door, cuma saja cakap, anything. Tempat kita ini yang baru, ini cuma gitu. So wajar kita ini membuat latih putih. Oke. So itu yang kedua. Now, yes, this is yang kedua, latih to be spread ya. Kemudian adalah, this is pun yang perlu ada sebagai seorang jurubicara. It's what we call a secret weapon sebagai seorang jurubicara. Dia mesti pandai athlete. Right. Now, athlete, kalau kita lihat Holmes Dictionary, to improvise and deliver without preparation. Ataupun dalam istilah lain, impromptu. Bis kita jadi jurubicara majlis perkawinan, bis kita sudah sediakan skrip itu dari A to Z. Paling cantik lagi kalau bis kita sudah menyediakan skrip untuk tamu untuk kesalahan sesi awal sekali, itu memang sudah ada. Tapi bis kita ada juga menyediakan satu skrip kalau sekiranya orang ketinggalan mengisi jalan. Ada bis kita harus. Kita sudah prepare dengan skrip yang ada. Bis kita profesional. Selamat datang ke majelis perkawinan di antara Fulan bin Fulan dengan Fulana bin Fulan. Profesional. Tapi ia kepada etik, orang minta tolong announcekan cerita sebelumnya. Bilang kemana ini terus kalau ia kepada etik, luar siapa ni? Kalau kira kami yang mengajak masuk orang. Dan etik ini kalau jurubicara cukup yang harus jelas, tapi kalau as a presenter ataupun dia punya cara di atas pentas, atlet itu sangat penting untuk killing time. Sekiranya underartis dan segala macam yang akan kita dibangkitkan. In fact, kadang-kadang saya justru semangat ni pun kita ni berapa kita yang menjadi apa. So, that is atlet, and this is what I call a secret weapon sebagai jurubicara, right? Ya, kadang-kadang dalam satu pasti akan menjadi something sesuatu yang kita dipercakapan. Macam sekiranya orang yang kita dipanggil untuk di atas pentas, gimana ya? Mana? Ataupun barangkali ada video yang akan dipaparkan, interplay. So macam mana? So jadi pentingnya sebagai jurubicara, apalagi kalau pemain acara itu dalam daripada presenter yang mesti siap berdiri dan serentas itu, jadi dia boleh menggunakan kaedah ini, dia boleh bercandi supaya menenangkan suasana atau menghilangkan rasa awkward di kalangan jemputan yang ada. Oke, dari sini berikut tip tadi partisipasi. Oke, ataupun dalam Indonesia call it engage. Itu di sini bawah. Nomor 4, partisipasi, engage. Contoh yang paling dekat tadi adalah bagaimana Rizman bertanya dari kita tadi pagi semua. That is participation. Participation dia sebagai jurubicara ataupun menarik majlis ini, dia buat eye contact dengan kita, dia tanya kita, siapa nama kita, asal dari mana. Jadi dia menarik minat itu. Dan dalam pertama juga, dia sebagai jurubicara
Ternyata juga cara dia macam leadership sendiri lah. Dia macam leadership sendiri lah. Tapi dia membawa kita untuk sekurang-kurangnya saya dapat ice breaking untuk menceriakan suasana, participation, engage to the audience. Right? That is participation, which is kenapa dia tadi ada Rizman, dia melibatkan Rizman kita tadi dengan eye contact-nya, dia tanyakan soalan yang brilliant, juga dia memberi peluang kepada kita untuk bersama memeriahkan suasana. Terus kita pun juga kita pun jangan lebih happy. That's another thing sebagai juruacara. Okay. Alright, yang seterusnya lagi adalah saya pinjam kata-kata daripada sahabat saya tadi. Aura positif sebagai juruacara. Positif vibe memang sangat diperlukan dalam perjuangan dan tidak lain sama ada ia kenegaraan, kesukaran, atau lagi sebagai bentuknya teriak. Okay? Kalau kenegaraan bukan dalam positif vibe-nya itu sampai dalam bocil punya, example macam kita ambil contoh masa musawarah membaca Quran. Ambil contoh masa musawarah membaca Quran. Alright, which is analoginya, kankah dia announce sebelum saja kemudian membuat titah, dia akan di-announce. Sekarang yang berhormat Hakim dan Khatib dan Tugas Kristian Ustaz Haji Muhammad Nurdin akan mengharap kepada majlis Kewakili yang Maha Mulia dari Presiden Sultan dan Tuan Negara Punya Besar bagi berkenan mempunyai titah. So that's the vibe daripada suaranya. Bayangkan sekarang yang berhormat Hakim Khatib Tugas Kristian Tidur. Ustaz Tidur. So macam apabila dua jalan bergerak, audiens pun bergerak. Audiens pun macam Tidur so kayak. waktu ini memang juruacara tidur cash lah apa. Memang Sani hampir viral. So all positive there is positive vibe. Kemudian lagi ini Next Pak Haji. relax. Relax. Orang kamu yang dia cakap, go out there with a clear mind. For free from anxiety and get ready to have fun. Alright? Kita ini merafikan kalau kita ini sudah kena latih sebagai seorang juruacara, perasaan itu berbangun. Sekali kita itu, aku jadi juruacara. Aku dari kita hukum gelap. Takut. So kita takut. Puncak kita itu apa? Demikian sebab. Kita takut terkulik. Kita takut salah. Kita ini juruacara, ada kawan-kawan kita ni, kawan-kawan yang ngomong. So, kita takut. Kita takut benda tu. So, caranya kita fikirlah benda tu. Kita fikir. Mindset. We enjoy, yes, mindset. Mindset sebab kita ni sebagai juruacara, sebagai macam opening daripada Hamalia tadi. Dalam openingnya tu, bagi tahu juruacara adalah seorang yang berkuasa dalam hadis. Right? Jadi perlunya dia ada relax dan dia perlu berpegang walaupun dia cuma orang biasa saja. Misalnya adalah majlis kenamaan dan majlis satu pun ini berada di pindah. Tapi apabila sudah dilantik sebagai juruacara, then you must be strong. You must be strong and I can do this. Right? So caranya adalah untuk cara kedua boleh berikan soal itu kita ni baik
Bismillah. Right? Mas peluang. So, let me relax. Again, seterusnya, 7. Yang seterusnya adalah Kedatangan awal. kedatangan. Bukan disiplin. Disiplin. Disiplin, correct. Bila cakap pasal kedatangan saya, kalau kita sentuh warga ini, kira-kira sebenarnya juruacara, jurulaskan, kru kayaknya, kami memang disiplin 2 jam sebelum keberangkatan. Kami memang sudah ada delay tersebut di Istanbul Iman, di ICC dan sebagainya. Oke? Dan kedatangan yang dimaksudkan di sini ini bukan saja kedatangan on the actual day, on the day, tapi juga adalah semasa sebelum perayaan, semasa perayaan, rehearsal 1, rehearsal 2. MC mesti hukum di sini. MC mesti terpacak di tempatnya. Dan lagi ke on the actual day. Sebab kenapa? Kenapa actual day itu mesti awal datang? Kira apa jurnalis? Bagaimana harus perkawinan? 60 to 70% mesti ada perubahan. Yes. Saat akhir. Kalau sekiranya macam majlis kawin, understand kalau sekiranya yang pernah jadi juruacara kawin di sini, kadang-kadang ini terpaksa atur request daripada pengantin, request daripada itu, request daripada ini. So pentingnya untuk kita ini untuk datang lebih awal. Kalau sekiranya kami berpegang, kalau sekiranya HM sudah 2 jam sebelum acara kami sudah terunduk di sana. Kami 2 jam baru jalan dari rumah, tapi 2 jam sudah terunduk di sana. Kalau sekiranya kami sejam sebelum terunduk sudah di sana. Oleh sebab so apa? Sebab itu menunjukkan yang kita itu Komitmen. komitmen kita, yes, correct. Komitmen dan orang ataupun klien membantu kepercayaan kita ini cuaikan, right? So itu pentingnya untuk kita ini datang awal karena yang saya katakan tadi, sebab perubahan saat akhir kita ini mempunyai masa untuk membuat adjustment atas skrip kita ini, right? Seterusnya, sebagai seorang juruacara, Gadget. no gadget allowed. No gadget allowed. Maksudnya di sini adalah semasa bis kita merujuk skrip bis kita, right? Macam ni lah. This is foul sebenarnya. Kalau sebenarnya sebagai juruacara, sebab kenapa? It can go kesasar, right? Nah, ini kesasar. Okay. Jadi untuk kita ini sebagai juruacara, kita ini prepare sudah skripnya awal dan cantikkan dia indah dengan kolom-kolom yang tertentu. Kita ini print out hard copy, print out at least 2 ataupun 3. Kalau sekiranya majlis perkawinan pihak keluarga punya untuk punya queue, right? Jadi balik semula kepada paper itu tadi, kenapa paper? Kalau sekiranya ada salah tadi, kita tidak dapat cincai ataupun buat sekolahnya ke apakah daripada kita nih kalau nyusun agenda. Oke? So kalau sekiranya arah sini, apatah lagi bis kita sekarang kita bisa pakai set dia pakai PDF. Jadi agak sukar lah untuk kita ini membuat perubahan. So remember, 60 to 70% acara itu akan sentiasa ada perubahan. Worst case, semasa COVID-19 melanda. Macam perubahan di saat akhir. Okay, that's it. Ini yang cuma saya sediakan untuk the tools.
kita cukupkan dulu sampai di sini. Okay, the do, kita ini sebagai juru acara. The don't, bis kita lawankan saja. Okay? Oh, sedap. So, the do sebagai juru acara, kita ini kenali sifat event itu. Adakah dia bentuknya tegas, adakah dia bentuknya santai, dan sebagainya. Satu. Kedua, kita nilai itu di script. Okay? Kita tanya kepada pengajar, apakah mesti kita menjaga script atau kami buat sendiri script atau mesti kita kalau sudah dilatih ketinggalan, mesti kita dapatkan confirmation benar. Okay? Dan biasa dilatih lah di video sudah dalam semasa tinggal ini kita memang sudah menyebut ataupun melatih script terus sebagai orang latih kita supaya kita ini tidak ada kesalahan semasa menyebut. Kemudian ad-lib ini it's special kalau sekiranya kita boleh try untuk ad-lib ini tidak masalah, tapi remember untuk ad-lib that's okay. Kalau kita kan buat sedikit jenaka atau apa, tapi kita ni ingat dan ada hak-hak dan zaman kita ni asal punangan menolak jokong tapi kontroversi. And then we don't want to be involved. Kalau apapun yang cerita dari luar negara, we don't have to involve dalam majlis atau kemudian lagi partisipasi, engage. Sebagai contoh saya tadi, macam mana Rizman membawa sebab tadi kita sudah, itu bukan majlis semula, itu bukan majlis dalam dewan itu, it's more like macam perayaan, tapi perayaan lah. Alright. Kemudian lagi awal yang positif, relax dan jangan menimbulkan kita mudah duri, try to relax. Jangan pastikan awal dan no gadget allowed semasa kita ni merujuk skrip. Make sure kita ni free 2 ke 3 set. Okay? Alright, that's the do and the don'ts. Part of tips lah sebagai MC ya. Buat 5 minit kita. Now. Dari tips kita ni beralih pula kepada